думать, что наша организация названа в честь удмуртского поэта, прозаика, национального и общественного деятеля Кузебая Герда. Но это не совсем так. А ты знаешь, Женя, почему наше общество так названо? Конечно же, знаю. Герд переводится как узел, связь, соединение. Герд герӟа удмуртъёсты, то есть наше общество соединяет, объединяет удмуртов Москвы. Но и с Кузебаем Гердом мы связаны, ведь продолжаем его дело. Мы стараемся чтить его наследие и ценить вклад в сохранение родного языка и культуры. Наше общество «Герд» пытается следовать его завещанию. Помните строчки его известного стихотворения? «Мы сеем и сеем, а жать подоспевают за нами другие. С радостью выйдут в поля большие. Мы сеем и сеем». Да, действительно сеем. И перенимаем знания от старшего поколения. А давайте пригласим на сцену ансамбль ветеранов. Именно они стояли у истоков становления и формирования Удмуртского национально-культурного общества «Герд». Встречаем ансамбль ветеранов с удмуртскими народными песнями под ваши бурные аплодисменты. Удмуртская народная песня «Отӥ но лыктэ туганэ». Отӥ но лыктэ туганэ но, татӥ но лыктэ туганэ. Кияз арганзэ кутыса, шулдыр гурзэ шудыса, кияз арганзэ кутыса, шулдыр гурзэ шудыса. Ойдо, туган, монэ келя, шур со пала вуытозь. Шур со палась гуртмы дорозь, гурт шорысь капка дорозь. Шур со палась гуртмы дорозь, гурт шорысь капка дорозь. Уд ке келя, ачид тодод, ныркышетэ мон киям. Ныркышетэ утчам кадь ик, берло монэ утчалод. Ныркышетэ утчам кадь ик, берло монэ утчалод. Ойдо, туган, монэ келя, со пал яре вуытозь. Уд ке келя, ачид тодод, берло ачид малпалод. Уд ке келя, ачид тодод, берло ачид малпалод. Удмуртская народная песня «Тон но куно». Тон но куно, куно, мон но куно, куно, валлы турын, турын кин поноз. Куинь ар виси, виси, куинь ар виси, виси, ой, ӝужекты, ӝекты висьыса. Мон ӝужекты, ӝекты, мон ӝужекты, ӝекты, мон ӝужекты, ӝекты тон понна. Бадьпу берга, берга, бадьпу берга, берга, бадьпу борды бучын биниське. Туган берга, берга, туган берга, берга, туган борды, борды биниське. 12 юбо, юбо, 12 кульчо, кульчо, кудаз думам, думам валъёсме. 12 тужак, тужак, 12 миндэр, миндэр, кудаз пуназ поном йыръёсме. Шуд черекты, ректы, шуд черекты, ректы, шуд черектэм, ректэм мед кылёз. Кырӟа, вера, вера, кырӟа, вера, вера, кырӟам, кырӟам, верам мед кылёз. Удмуртская народная песня «Марым лэся». Зарни меда, азвесь меда, чебер жингрес куараед. Ой, однако паймоды ке, марым лэся яратӥ. Ой, однако паймоды ке, марым лэся яратӥ. Улмолэсь но, номерлэсь но чызлы чебер бамъёсыд. Зарни вӧтам, тонэ вӧтай, марым угось вӧтатӥд. Зарни вӧтам, тонэ вӧтай, марым угось вӧтатӥд. Ву дурысь но сьӧд сутэр кадь сьӧд чебересь синъёсыд. Ой, однако паймоды ке, сюлмам усьтонтэк пырид. Ой, однако паймоде ке, сюлмам усьтонтэк пырид. Толон малпай, туннэ малпай, мары мугось малпатӥд. Ой, однако паймоде ке, мынам сюлмам тул куштӥд. Ой, однако паймоде ке, мынам сюлмам тул куштӥд. Визьмо шуо, сюлмо шуо, киосыд зарни шуо. Ой, однако паймоде ке, тонэ марым яратӥ. Ой, однако паймоде ке, тонэ марым яратӥ. Ещё раз поаплодируем нашим ветеранам. Наши ветераны достойны самых лучших наград. Давайте вручим им благодарности. Благодарности вручает Маргарита Родионовна Сильченкова, председатель правления региональной общественной организации содействия сохранению и развитию удмуртской культуры «Герд». Мынам дуно куноосы, мынам дуно кышноосы. Милемыз ветеранъёс шуо ни, озьы мед луоз. Благодарностью президента Всеудмуртской ассоциации «Удмурт Кенеш» награждаются Лебедева Елена Васильевна, Лебедева Елена Васильевна. Титова Елизавета Георгиевна. Семёнова Лидия Кузьминична. Ушакова Людмила Яковлевна. Благодарностью первого руководителя Московского удмуртского национально-культурного общества «Герд», почётного председателя региональной общественной организации содействия сохранению и развитию удмуртской культуры «Герд» от Никольской награждается Падалкина Нина Семёновна. Я хочу зачитать слова благодарности Глафиры Николаевны, которые были вписаны в эту благодарность. Сердечно поздравляю вас, старейшего члена общества «Герд», с его юбилеем, 30-летием со дня образования. Тепло вспоминаем мероприятия, посвящённые организации нашего общества 2 июня 1991 года, когда приезжали к нам представители Удмуртской Республики и коллектив ансамбля «Италмас». Большое спасибо вам за поддержку и помощь в становлении общества, активное участие во всех мероприятиях, за любовь к нашей малой родине, за сохранение родного языка и обогащение родной культуры. Благодарностью от Никольской награждается Замятин Михаил Фёдорович. Семёнов Михаил Леонидович. Ещё 18 человек, старейших членов общества «Герд», но они не могут сегодня присутствовать, поэтому мы им отправим Почта России или просто передаём. Благодарностью руководителя Департамента национальной политики и межрегиональных связей города Москвы награждается Подсидерцев Николай Георгиевич. За вклад в сохранение и укрепление межнациональной дружбы, за многолетний добросовестный труд в общественном движении и в честь 30-летия образования общества «Герд». Служу нашей родной